Aran, helo, pnawn da. Helo, pnawn da. Mae hyn yn newyddion gwych yn diwedd bod mwy a mwy o bobl yn awyddus I ddysgu rhywfaint o Gymraeg. Wel, mae yn ffantastig, tydi. Dwi'n meddwl bod yna newid agwedd eitha sylweddol wedi bod, hyd yn oed jyst dros y 19 mis diwetha, ond yn fwy na hynny dros y 50 mlynedd diwetha hefyd. Say something in Welsh. I chi wedi gweld gwahaniaeth yn ystod y 19 mis diwetha? Do, yn sicr. Mae yna gynnydd wedi bod, a da ni wedi bod yn medru rhedeg heb wneud gormod o hysbysebu am ryw flwyddyn a hanner rwan. Felly mae wedi bod yn llesol mewn ffordd. Wrth gwrs, da ni'n cael trafferth yn hynna'n yn trio delio efo'r pawb yn gorfod byw trwy'r pandemig. Felly dydy o ddim yn dda I gyd. Ond mae'n galonogol gweld pobl yn gafel mewn pethau positif ar adeg anodd, dwi'n meddwl. Yn amlwg, ti wedi sefydlu'r wefan yma sy'n hynod o boblogaidd erbyn hyn, ond os ewn ni nôl sawl degawd pan o ti wedi mynd ati I ddysgu'r Gymraeg, wel, falle ddylwn ni ofyn, pam nes ti wneud yde? O, diolch yn fawr, sawl degawd. Ie, pam o ti wedi mynd ati? I fi peth etifeddiaeth oedd nain y taid yn siarad Cymraeg, a wedyn mam di cael ei magu yn rhyd y clafdu am ryw 5 mlynedd cyn iddyn nhw symud I Loegr, felly nath hi golli'r iaith. Fi oedd y gynhadlaeth gyntaf I dyfu fyny heb unrhyw Gymraeg o gwbl yn y teulu. Felly o'n I wastad yn gwybod bod rhaid I mi wneud o ryw dro. Ia. Fyndes ti fe'n rhwydd? Wel, mi oedd o'n rhwyddach I fi na ieithoedd eraill, achos o'n I wedi symud I lawer iawn o wledydd gwahanol, wedi methu yn drychinebus I ddysgu unrhyw iaith arall. Felly oedd yn llawer iawn gwell na hynna, a dwi'n meddwl oedd lot o hynny'n ymwneud â, wel, dau beth. Un bod y drefn wlpan sydd gan ni yng Nghymru yn rhagorol, a'r llall wedyn bod o mor bwysig I fi, a mae cymhelliant yn golygu llawer. Ie, fod ni'n mynd I holi wedyn de, 9 mlynedd yn ddiweddarach ar ôl dechrau dysgu nes ti sefydlu Say Something in Welsh. Pam o ti moyn neud na de? Efe achos bod ti wedi gweld y tyllau pan o ti'n dysgu, ti'n beth wydde pobl yn falle joio'n well na'i gilydd de? Oedd na ryw deimlad bod y ffaith bod fi wedi trio dysgu ieithoedd eraill a di methu a wedyn di llwyddo efo'r Gymraeg. Oedd hynny wedi gwneud I mi feddwl pam, bai fi oedd o neu bai y methodoleg. Ac mi gychwynnodd rhyw diddordeb gen I yn y broses o trio gweld beth ydych chi'n gallu tynnu allan, sut fedrwch chi symleiddio fo, beth ydy'r gwaith sydd yn helpu, beth ydy'r gwaith sydd efallai jyst yn llyncu amser. Felly, dyna oedd y syniad cychwynnol, a dwi'n hynod diolchgar bod na bobl yn ffeindio'r un math o beth o'n i'n ffeindio'n help, yn help iddyn nhw. Ac os ydy rhywun falle, ti'n modd yn awyddus I ddysgu ac am ddechrau, be fydde'r tipiau I ti nawr ten iddyn nhw? Wel, dwi'n meddwl bod gen I duedd yn fan hyn. Dwi'n meddwl os nhw pigiad ar sylfaenydd.com a drio'r frawddau cyntaf sydd gennym ni. Ond y peth pwysica dwi'n meddwl ydy defnyddio beth sydd gynnoch chi. Mae mor bwysig bod pobl efo'r hyder I roi cais. Hyd yn oed os dim ond un gair, 2 air. Os di pobl yn dweud diolch, os dyn nhw'n dweud siamai, mae hyn yn cychwyn pethau mewn ffordd sydd yn syfydarnol o bwysig. Ie, ac yn sicr mae di newid y fywyd di, yn do? Do. Mi fysa wedi bod yn anodd iawn I mi rhagweld y math o fywyd dwi'n cael byw erbyn hyn pan o'n I yn stryffaglu ac yn methu dysgu Arabeg neu Daleg neu unrhyw beth arall. Ie, wel, Aran, diolch yn fawr iawn I ti am y sgwrs a phob hwyl I ti gyda phopeth. Diolch o galon I ti. Croeso mawr iawn, diolch yn fawr. Tara.